Hi everyone, sob ke aru dhanyabad di ase, aru Common Public Platform te sob ke aru welcome kuribo pari ase. Koa nishina Common Public Platform Voice Against Corruption tu le tu bishi din age para health issue te Dimapur district aru Peren district te bishi charcha choli ase. Apni khan jun tu update di kena ase, bishi manu jani kena bi ahi ase, aru etu laga upor te bi bishi jani bole kotha ase. Etu karne Muhammad Babul Ali laga upor te aru latest update ani dibo karne Raju Angami youth leader jun tu ami khan jani thake, tai activist bi ase aru politician bi ase aru leader ekta Common Public Platform logote join kuri kena 6 te live ahibole ase koi kena etu ekbar apni khan logote kobo pari ase. Morom para viewers aru public khan, yate apni khan laga decision bi lagi ase, apni khan laga views aru apni khan laga opinion bi lagi ase. Common Public Platform aru Raju Angami Muhammad Babul Ali karne jun tu NBCC te kakus di kena ase, etu laga upor te bi ami khan charcha aji rati cholabo, cholibo aru etia ami khan kotha kuribole ase. Etu para hi morom para Naga manu khan aru youth, specially ami khan youth, young youth khan na ahi kena join kuribi. Aru kiman CPP la fans khan ase, aru church te bhal kuribo dibole mon ase, nohoile bi church aru society ke bhal kuribo dibole mon ase, ahi kena join kuribo pare. Aru apni khan laga opinion bi comment section te, jun din last live te ami khan comments kuri dia nishina comments puri kena apni khan laga comments te bi ami khan discussion kuribo. Aru Raju Angami logote bi ami khan ki opinion aru public laga opinion khan bi loi thakibole ase. Etu para hi aji rati 6 baji te Common Public Platform aru Raju Angami logote live join kuri dibi koi kena apni khan logote request kuribo pari ase. Koa nishina aru ekbar koi dia ase ki 6 baji te ami khan Raju Angami youth leader jun tu ami khan la politician ase, tai aru CPP aji live ahibole ase 6 baji te NBCC la upor te kotha kuribo karne. Please join us tonight. Muhammad Babul Ali laga certificate, 31 church certificate aru NBCC la upor te kotha kuribo. Etu ekla nohoi, hoile bi kiman churches pra 31 churches kiman ta pra certificate di kena ase duplicate doctor, therapist ke, etu sob ami khan ulai kena janibo aru public bi nijor bosti manu nijor church pra di kena ase, public nijor hi muk khuli kena kobo nijor nijor la church nam.